Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík November 2020. Azadi TV r fúañti añí Nejwa Huseini. Bidecór hóbor. Elekconor notija no mani Trumpe goijjé keis. Fozzát homaibólla siyasi ad ókkol bon goijjé Facebooke. Duniyar abhawar uore ham goríbar fésla loiyé World Development Banke. Hóboror tafsil. Gelde budbare US President Donald Trumpe United States or Veterans Day banaito event uggwát giyé dé dahá giyé, zere November 3 taríkor elekconot hári foóila bar midiyar muúntu foijjé dé yían zana giyé. Lekin presidente midiya loi dola no óiyo dé asé ar Twitterot tweet gorí elekconot golot ham adde nainsafi óiye buli sabut sára dabi gorát asé. Noiya president óibo dé Joe Bidenore Philadelphia adde Pennsylvania dahá giyé. Ar híbaye Wilmington, Delaware ot White House adde cabinet officials ókkolor fúañti bon dorzar meeting goijjé dé asé. Zere híbaye asté asté híbar hókumot toiyar gorédde dahá zar. Bicí age lóti sáat di aiyédde Bidenor aide adde campaign advisor Ron Klainore the White House Chief of Staff banaibó dé híndilla report ókkol faa zar. Gelde mongolbare reporter ókkol loi Bidene hotá hoiyé dé hére Trumpe elekconor hár mani no lodde yían bicí córmor hotá. Ar yían Trumpor izzotore luksani gorér buli hoiyé. Trumpor campaigner ókkole noiya keis ekkán federal court ziyán Michiganot kúille, zere Detroit hoóde zagat vote sóiyi no óiye hoi judgeore ittar voteor féslare certification no dibó buli aroz goijjé. Bidene Michigan stateore 148,000 vote loi zitte ar state yíanor 16 point fai, aijjó fán 290 point zitte dé asé ar US president óibolla sirif 270 point lage. Trumpor keis yíanor hílaf lorédde uorottokkar Democrat lawyere Twitterot tweet goijjé dé mozin Trumpor keis yían nakamiyab óibo buli dabi goijjé. Trumpor campaigner ókkole ekí dhoilla keis Federal Court of Pennsylvania tuille dé asé, zereyó elekcon sóiyi no óiye hoi judgeore voteor notija certificate no dibólla aroz goijjé. State official ekzonor hotá mozin Trumpe aiyédde haftat Wisconsinot vote abar gonibólla aroz goríbo buli hoiyé. Georgia zere Bidene 14,000 vote loi zitte hére abar vote háte gonor buli Secretary of State Brad Raffenspergere elan goijjé. Congressot asé dé becbák Republican ókkole Trumpor karwai inore sáat der, lekin hodúnor hotá mozin hín gorí baade notija bodolibar acá nai buli hoór. Gelde budbare Facebookor elan mozin hítara siyasi ad ókkol zin elekcon furabar baade kúli dibar hotá accíl, hín aró ek mac bon rakíbar fésla loiyé dé yían zana giyé. Hodún hodún US state ókkolot vote abar gonedde yíanolla fésla yían loiyé buli Facebooke hoiyé. Ban inor zoriya Facebooke golot hóbor adde aró hóraf ham ókkol hítarar platformot rukiyóre ban hín elekconor ek hafta baade kúli dibar hotá accíl, lekin ehón baradde dahá zar ar Google yó ekí dhoilla goríbo dé yían hóbor faa giyé. US elekconore basaibólla toitta siyasi adde cómazi ad zin US ot bon asé hínor thaim añára aró barair, ar advertisers ókkole bon ibá ek mac táibo dé yían acá gorér, zere añára abar wafes kúli faijjum buli Facebooke blog post ekkánot confirm goijjé. Honó mani sára dabi social media ókkolot gorédde dahá giyé zere President Donald Trumpe elekcon sóiyi no hoódde asé. Facebook group uggwá zibá gelde roibare banaiyé híbat manúic dui lóti tin dine bari 4 lak hañsé hañsí óiye. Ar híbar member ókkole fura decót vote abar gonibólla hoódde yían zana giyé. Lekin dabi yíanore sáat dibólla elekcon sóiyi no dé híndilla honó sabut group híbar member ókkole dahái no fare. News agency Reuterse Googleore hítarar ban hodin táibo dé yían sual goijjé dé hére hítarar juab dete inkar goijjé dé yían zana giyé. Googleor hotá hoiya ekzone yar age boyan dil dé hére hítara vote gona furai baade ad ókkol abar kúli dibo buli hoil. The World's Public Development Bankse gelde budbare hítara lendenor karwai ókkol Paris Agreement zibá duniyar abahawa basaibólla banail, híba mani goríbo buli hoiyé dé yían zana giyé. Lekin bank híbaye telor investment ókkol bon goitté inkar goijjé dé yían hóbor faa zar. Zere bank íba dhoóñr dhoóñr project zere bútore telor project ókkolóre goríbolla thiañ de, héçe public development institutions ókkole fúañti mili ham goillé tel besattú diyan lora faribóu de yían mahér ókkole hoór. Bekkúne mili institutions ókkole fottí bosór 2.3 trillion dollaror thiañ invest gorédde, ziín duniyar investmentor 10% de yían zana giyé. Green Finance Summit uggúa France hókumote goijjíl, zere 450 public development banksor luksani no de energy adde abaháwa thík rakíbolla energy ókkolót invest goríbolla hoóil. Likin bankor group híine telor investment ókkol no homadde asé. Ar gelde háftar cúrut European Development Banksor group uggúaye telor investment no goríbou hoi elan goijjé, zere Asian Development Bank, ADB ye agreement yían sign goitté inkar goijjé de yían zana giyé. European Development Banksor group híbar hotá mozin hítara hora karwai ókkol gorí hoilar investment homaibóu buli hoiyé. Ar karwai iín aiyédde bosór Scotlandot óibou United Nations Climate Change Conference COP26 or meetingor age gorór buli hoiyé. The French Development Agency, AFD Chief Executive Remy Rioux e Reutersore boyan diyé de héçe híbar hotá mozin endilla World's Development Banksor agreement duniyat foila bar óiye, zere añára muúntu aró endilla karwai ókkol dekíyum buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró, ar dhákottu asé de bell iconore sibi do, ar añárar social mediar page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.